Tuni a caan ah nunnak le caan pha caan sunglawi kin petu Pa Pathian hmin thangphat in umtu seh. June, July lamah he Covid ur hnakin kin ur ve a cia. Tuni a caan ah Pathian ning hio hnak manin, hmasa ber hetiang a kin Pathian a cak hnak kin pe hnuah hmasa ber Pathian thuthang pha thawn thazaang lang tlang tuh hnak caan pha sunglawi ngah ve man ang hnak tampui nei ing. Tuni a caan ah Pathian thu thawn thazaang kin lang kin zir tuh ṭen hnakin, Pathian hnenah sungen hnak ah i ap hnak Bible, siar tlang rih a sing lei. Psalm number 16 siar hnak 5 sungah, "Aw Bawipa, nang tu i ro le i covo i si, i kul hnak hmuahhmuah nangmah in i pe i si, i nun hnak hmailam tu na kut sungah um i, i nun hnak hmailam tu na kut sungah um i." Pathian ponkam, kin siar hnak vumah a ngaitu, kin veksen vumah Pathian hmuifu kin petu seh, sungen hnak nei tlang rih a sing. Nun hnak le caan pha caan sunglawi kin petu Pa Pathian, kin nun hnak neitu nangmah i si. Tuni a tun caan ah maw Bawipa, tikcu caan pha tam na kin pe hnak sungah na ponkam Bawipa kin Pathian, van le lei puapa in khaitu seh, a pai tuh lo hnak tu i ponkam i na ti hnak, na thunung Bawipa, na thupha rel thil hnak caan pha na phat hnak Bawipa, rel thil hnak caan pha kin pe man kin ang ze. A ngaitu Bawipa kin Pathian, he reltu veksen vumah nangin hmuifu kin petu, kin tikcu caan na kut sung ap in luangtlantu Bawipa Jesuh Khrih na hming sungen tlang ing Pa Pathian. Amen. Psalm number 16 kin si fangin hemi Bible he a i sun ngan i ti fangin David, a ngantu he David siangpahrang pa i le. He David siangpahrang pa a thuanthu kin si fangin naupang lai pa in tuukhal calek zo loin Pathian a Israel ram ah, siangpahrang ah Pathian a hmuifu pe, Pathian kihzahtu, ral do hnak ah ral nehtu, neih le siah lam ah Pa Pathian in hmuifu pe, fapa hmuifu a pe hnak khei, kin ling hnak ang pa in leivum ah milian ber, cun mifim ber tiah Solomon ti hnak fapa neitu pa dinhmun i le. He David in zei ti ti fang, Bawipa, nang tu i ro le i covo i si, i kul hnak hmuahhmuah nangmah in i pe i si ti. I kul hnak hmuahhmuah nangmah in i pek i si, i nun hnak hmailam tu na kut sungah um i ti. Zeiman hemi David siangpahrang Bawipa in leivum ah mi nei ah nei hnak tam ngai nei ve i le, ral tawng hnak tiah Pathian in neh hnak tam ngai pe i. Caman hemi pa in zei ti ti fangin, Bawipa, nangmah lek he leivum ah i nei hnak ro pha ber nangmah i si, i covo Bawipa nangmah lek i si ti he a nun hnak in fiang ngai a ling i. Tuni ah hemi Bible ponkam hmangin, Psalm number 16:5 thu, hmangin thuthum niu thawn thazaang, langṭen i nuam i le, a pakhat hnak ah zei i ti fangin, nang tu i ro le i covo i si ti hnak i. Minung tein ro kin ti hnak he zei i. Mi tampui in le tun kin Laimi te a ber in ro kin ti hnak tu zei i ti fang, inn le lo sui le ngun, inn le lo sui le ngun, lo ram, bana tangka zeizah nei timi ro le rah, thilri neih hnak neih le siah te he ro tin, ti de sing le. Cen fate kin nei a, fate kin nei a ro zei pe, a nu le a pa in a fa he zei ro pe, fapa tu zei pe, fanu tu zei ang pe, tiah, kin sik dun hnak de i le. Inn le lo leiram ni niu nei le sing kho fapa hrang. Cen, sui le ngun ni niu te, innsang ei nupang thilri teang ni niu te i le kho tu, aw fanu hrang maw tiang a ro ni niu te he sem de i sing tin, a tlangpui a ling i sing le a thupui ber ah. Na pui kin Bible sungah tuni a tun caan ah David in Bawipa nang tu i ro le i covo i si a ti fangin ro ti hnak he minung Laimi te minung te a sui le ngun inn le lo he ro kin ti hnak he Pathian a ro le rah ti hnak i maw ti le kho tu i bul lo i. Zeiman Pa Pathian in i ro le i rah ti hnak tu zei i ti fangin, Pathian in ro a ti hnak tu zei i ti fangin, amah Pathian he ro pha ber i ti he, Bible sungah hmu i sing le mipum siarnak 18 a cik 20 sungah, zei hmu i sing ti fang Pathian in Aaron hnenah, Na hrangah leipuar, leiram, zeikhei na petu hnak le na ngahtu hnak um lo i, zeiman tifang na ropha bertu keimah ing ti. Na petu hnak, nangmah hnenah na petu hnak ropha bertu keimah ing tin ti. Caman kin ropha ber he Pathian amah he kin ropha ber i, Pathian hmin thangphat in umtu seh. Kha, Pathian in amah he ro le rah tiah, Mipum Siarnak a lian 18:20 songah siar le sing khaw, Pathian he kin ropha ber i ti he Bible songah kin hmuh a kin siar ang pa in. Zeiman cami he, leivum ah Pathian in amah he zeiman ropha ber i tin ti fangin, Pathian kin nei fangin tu Pathian tu leivum hrang le kai loin, van ah khai hmang thil, lei ah khai hmang thil, Pathian kin nei hnak he kon kon ah khai hmang thil hnak he, cen inn le lo, sui le ngun ti hnak te tu a hmun hma niu lek ah hmang thil sing. Caman hmun le hma niu ah hmang thil tu hnak i loin, leivum ah i tu seh, van ah i tu seh, hmang thil tu hnakin Pathian in amah rori he Pathian a ropha ber a kin pe hnak i ti he tunia caan ah a thar in ling tu hnakin rel i nuam i le. Leivum sui le ngun te tu khual kin tlawng hmun ram, lam hla pui a khai keng thil hlah sing. Na pui Pathian kin nei hnak ro tu kon kon a khai kin keng thil, kin hmang thil hnak i timi he a thar in ling bet a sing timi he thazaang ning pe i nuam i. Bawipa, nang tu i ro le i covo i si, tiah pakhat hnak ah. Caman, leivum ro ti hnak tu zei ti fangin, sui le ngun, inn le lo te tu ro ti hnak tu leivum ah, leivum dan in ro le rah te ang ruat le sing khaw, buai hnak tam ngai suak thil, leivum ro tahṭhim hnak ah, nu le pa, fate ro pe hnakin khai a cotu te, ang a co lotu te in buai hnak tampui um thil. Na pui ca Pathian kin nei hnak ro tu, leivum ah zeikom khai buai hnak um lo, zeiman ti fang, kin ngah hnak, kin nei hnak ro, Pathian a kin pe hnak he buai hnak i lo man. Cami ang ah a pha ngai mi Pathian a ro kin pe i timi he tunia thazaang langtu hnakin rel i nuam i. Cami David siangpahrang pan cami a ling man in leivum sui le ngun te he leivum ah ro le rah ti hnak i loin, Bawipa, nangmah he i ro le i rah, i covo i phaber i si, tin Pa Pathian in, Pa Pathian hnenah a ti hnak, nangmah he Bawipa i ro i covo i si timi he a nun hnak ah fiang ngai ling i. Kha mi tuah kin rel ang pa in, Pathian in Aaron hnenah zei pe, ro phaber ti hnak tu keimah he na ro ing, tin Pa Pathian a ti hnak man in, kin ro phaber tu a pakhat hnak ah Pathian kin neitu hnak he ro phaber i. Ca kin ro he leivum lek i loin vanram tiang a khai kin hmang thil hnak i timi he leivum sui le ngun tu van tiang keng thil lo, leipua, leivum kin um hnak, kin um song ah hmangtu hnak lek i man in, Pathian in cami lek he tawk lo a, lei ah khai hmang thil, van ah khai a kumkhua, a kumkhua hmang thil tu hnak ro phaber amah kin pe i ti hnak he, tunia caan ah, David in a nun hnak a ciang ngai a hmu man in, Bawipa, nangmah he i ro le i covo i si, tin a ti hnak i. Cen ro ti hnak, pahnih hnak ah zei ti fangin, Isaiah 33:6 kin si, Isaiah 33 a cik 6 kin siar fangin, Pathian in Israel mi te hnenah zei ti ti fangin, Israel mi te Pathian kihzah hnak he ning ro phaber i ti. Tunia Pathian kin nei lek i loin, Pathian kin kihzah hnak tu he ro phaber i ti he kin ling tu hnak. Caman, Pathian kihzah hnak he ro phaber, Isaiah 33 a cik 6 a hnialam kin sik, kin siar fangin kin hmuang pa in, tunia Pathian kihzah hnak ro phaber i timi he a pahnih hnak ah rel i nuam i le, a pathum hnak ah Pathian a ro a ti hnak tu zei ti fang, Sam 127 a cik 3 song ah, fate tu Pathian hnenah i kin ngah hnak le sawng i amah kin pe hnak hmuifui tin he kin Zanniat Bible song ah hmui sing le Kawl Bible kin siar fangin fate tu Pathian hnenah, သားသမီးတို့သည် ထာဝရဘုရား ပေးတော်မူသော အမွေဥစ္စာ ဖြစ်၏ ti. Fate tu Pathian hnenah i kin ngah hnak a muai uksa, Pathian hnenah i kin ngah hnak ro phaber i ti. Caman in tunia tun caan ah Pathian in fate a pathum hnak ro a ti hnak tu zei ti fang ro le rah Pa Pathian a hmuifu kin pe hnak. Tunia nu le pa le pawl Pathian in ro phaber kin pe hnak fate zeiman Pa Pathian a ro phaber i tin ti ti fangin, hemi Sam 127 a ngantu Solomon siangpahrang pa he nu tam ngai nei, nu tam ngai nei hnalam in tu, fate tam ngai nei le thuhla tam ngai fate thil umdan he a ling man in, cami pan zei ti ti fang fate tu Bawipa hnenah kin ngah hnak ro sunglawi ro phaber i ti. Ca Isaiah 60:22 song kin sik fangin naupang pakhat tu minung 1000 tluk ti. သူငယ်တစ်ယောက်သည် လူ 1000 ကဲ့သို့ ဖြစ်ရလိမ့်မည် ti Kawl Bible ah hmui sing le. Hetengah Naupang pakhat he minung 1000 ti manin, fate Pathian a kin pe hnak pakhat he minung 1000 tluk rori a huham nei thil ti thil hnak i manin cia Pathian hin a ro kin ngah hnak ro phaber fate a ti hnak he, hetengah Pathian a ro tin a ngan hnak i le tunnia, David in, "Bawipa, nang tu i ro le i covo i si," tin a ti fangin, a pakhat hnak ro a ti hnak kin ling tu hnak in tu Pathian in, Aaron hnenah a pakhat hnak ah ro a ti hnak tu, "Keimah Pathian he na ro phaber ing," tin ti. A pahnih hnak ah Israel mite hnenah Isaiah 33 a cik 6 song kin sik fangin Pathian kihzah he ro phaber i ti. Cun a pathum hnak ah nu le pa hnenah Pathian a ro a kin pe hnak tu a i sui ti fang fate Pathian a kin pe hnak Sam 127 a cik 3 song a hmui sing le cami he ro ti manin tunnia kin ro he zei timi he Pathian thu a Bible a kin rel hnak he fiang ngai, ciang ngai kin ling tu hnak in i daih hnak hi. Cun Bawipa i ro, nangmah he i ro i si, i covo i si. Minung tein covo timi he zei, kei tu i per i ngah tu hnak i covo he cami lo fang tu, cami ngah lo fang tu tin thin kin ur dei. Caman i ngah tu hnak i covo timi minung lam dan in tahṭhim hnak ah per hnak a ngah hnak in maw, i lo le khaw, thil pakhat khat in maw, kin ngah tu hnak covo tiah kin ling hnak ngah lo pang i le sing khaw thin kin ur. Caman leivum ah ngah hnak covo ti hnak, thin ur tu hnak, a suak tu hnak hnak ta in Pathian a phaber, tuna David a ti ang pan, "Nang tu i covo i si," a ti hnak he, kin Pathian amah le he, kin covo i timi ling le sing khaw, kin nun hnak ah a hiam ber hnak i, hnangam hnak um ber i, buai hnak um lo i timi he, tunnia thazaang a thar in pe i nuam i. Cami thu a ling manin he, Kahla timi, Kahla te timi kin Bible song hei, ṭahhla, a lian 3, a cik 24 song ah, "Bawipa, nangmah tu i covo i si," ti. "Nangmah le khe i covo i si," ti. Tunnia Pathian amah le khe i covo i, amah le khe kin covo i ti ling tu ten tu, zei khei buai hnak um lo. Zeiman ti fang, aw, leivum ah i ngah tu hnak, i nei tu hnak i covo tu, Pathian amah le ki khaw ti he, kin nun hnak ah ciang ngai kin ling manin buai tu hnak pakhat khai um lo. Hallelujah. Caman, tunnia Bawipa amah he i covo i timi he kin nun hnak ah ciang ngai kin ling tu a thupui ze. Sam 73:26 song ah Asap in zei ti ti fangin, "Bawipa, i thinlung le i taksa he nikhat hnua nikhat ṭumsuk in, zor nikhat, yang ti a sing, zor tlok deuh deuh, ṭum deuh deuh in, i hat lo deuh deuh in um selei, um khai tu seh, Bawipa, nangmah he i zeizong za i si, nangmah le he Bawipa i covo i si," tin ti. Tunnia leivum kum 70, kum 80 kin nung, kum 100 kin nung tan khai tu seh, kin covo tu zei, kin zei ti fang, amah Pathian le he kin covo i ti, kin ling dun fangin kin nun hnak ah ang hnak thawn kin dim tu i timi he, a pakhat hnakin, "Bawipa, nang tu i ro le i covo i si," timi thu thawn pe in thazaang pe i nuam i le. A pahnih hnak ah zei ti fangin, "I kul hnak hmuahhmuah Bawipa nangman i pe i si," ti. "I kul hnak hmuahhmuah nangman i pe i si," timi rel tu hnak tam ze. Na pui, hemi ah tunnia caan ah pakhat niu in kin nun ah kin fiang tu hnak ngai, keimah i nun kha i fiang ngai man, cami pakhat niu thazaang i pe nuam hnak tu zei ti fangin, Dungthluntu a lian 3, Nalangte a lian 3 song ah, nu pum song ah i suah ke en, a cak lo mi, a ke a zeng mi, mizeng pa pakhat um le. Cami pa he, kotka mawi timi Jerusalem kotka mawi ti hmun ah nisiar feh ah tangka ngentu pa i. Cami pa he, Nalang song ah a lian 4, Dungthluntu a lian 4, a cik 22 song kin sik fangin kum 40 i ti. Cami pa he kin sik fangin, veikhat tu zanlam nazi 3 Peter le Johan a sung ngen caan, a sung ngen caan ah, Jerusalem biakinn kotka mawi ti hnak hmun niu a to hnak hmun ah tangka Peter le Johan te paisa ngen a, "Ninghiau niu in siate paisa niu i pe tu i," ti tangka ngen a um i. Peter le Johan in zei ti ti fangin, "Kin tu nangmah hrang na pe tu hnak zei khei nei lo ing, zei khei king lo ing, kin neih hnak na pe a ing," ti. "Kin neih hnak na pe a ing," tin ti ca, "Tho tu lei Jesuh Khrih, Nazareth Jesuh Khrih hmingin feh tu," tiah a kut aw a ca, cafangin, ding ruai a ca, catin, mizeng pa he cak i ti hmuising Bible song ah. Mizeng pa in a ngen hnak a daih hnak zei, a ngen hnak le a daih hnak tu tangka, paisa i pe tu i, zei tuh hnakin, na per thil lo manin ei tuh hnak i. Na pui, Peter le Johan hmangin Pathian in mizengpa a ngen hnak le a daih hnak pe lo, a kul hnak pe. Pathian min thangphat um tu seh. A kul hnak tu zei cak hnak i. Tunia Pathian in kin daih hnak tan kin kul hnak tunia tiang kin pe. Pathian in kin daih hnak tan kin kul hnak pa Pathian in tunia tiang kin pe, kin kilkhawi. Caman, Bawipa, tunia tiang i kul hnak hmuahhmuah i pe i si ti he. Pathian in i daih hnak, i ngen hnak lek i pe i lo a, i kul i sam hnak hmuahhmuah tunia tiang i pe i tia Pathian hin a ang hnak thu rel le si kho. Ni siar na nun hnak ah ang hnak na dim tu i le. Cia i daih i, cia i daih i tia daih hnak lo lek Pathian hin a ngen hnak lo lek tam le kho. Bible song ah hmuising, zei tifang ramsa, lamdang ngai, Thufim a lian 30 a cik 15 song ah cangvut in fanu pahnih nei i ti, a hming ah i petu, i petu tin ti i ti maw? I petu, i petu. Caman, tunia, Bawipa, cami i petu, cami i petu tia ngen ṭio de, ngen lo lek tu te tu cangvut i sing ti he linga sing lai. Cangvut in fanu pahnih nei ca i petu, i petu ti man. I petu, i petu ti lo lek a zom zet ngen hnak tan. Bawipa na i pe hnak vum ah i ang i tin. Kin pe hnak pa Pathian a tunia tiang nun hnak caan pha caan songlawi. Ei tu ding tu, hmang tu, um tu, sil tu. Kin pe hnak vum ah Pathian hin a ang hnak thu rel le sing kho. Pa Pathian in tun hnuah lam ah khai ang hnak tam ngaingai Pathian hnen a ang hnak rel tu hnakin Pathian a tam ngai kin pe tu i. Cami he David in a nun hnak a ciang ngai ling man i kul i sam hnak Bawipa nangman i pe ṭio de i si tin ti. Caman tunia sangtu te tunia tiang na nun hnak ah Pathian in na daih hnak ta in na ngen hnak ta in na kul na sam hnak na pe ṭio de i ti he hai malo. Ti he tunia caan ah a pahnih hnakin thazaang ning pe in kin langtlang a sing lei. A pathum hnak ah zei tifang i nun hnak hmailam tu na kut song ah um i ti. I nun hnak hmailam tu na kut song ah um i ti. Tunia hmai kum ah, hmai zarh ah, hmai hla, thang ha, cia bawn tuing, cia bawn tuing ti. Nuam bang a hngal ngai a kin pong zut zo he, Pathian hmai ah ralring kul ngai. Pathian ning hio hnakin, Pathian in caan pha i pe le kho, i cak te le kho. Pathian hmasa ber ah, Pathian ning hio hnakin ti he sal pha. Zeiman tifang, thang ha neitu, hmai kum neitu, hmai hla neitu he Pathian lek i, hallelujah. Matthai a lian 6 song kin sik fangin thang ha hrangah ning don har hmai, zeiman tifang thang ha an tu amah thang ha hrang per vo lang tu ngawn i tin Matthai a lian 6 a cik 30 lam in siar le sing kho, hmui sing le. Caman tunia tun caan ah i nun hnak hmailam na kut song ah, Bawipa na kut song ah um i ti. Kin nun hnak hmailam kin program, kin neih, kin tikcu le caan he neitu Pathian i Pathian kut song ah um i ti ling le sing kho, leivum ah zei khai buai tu hnak um lo. Hallelujah. Caman, tunia caan ah, zeiman cami tu buai tu hnak um lo timi he mi niu ah, kin ling tu hnakin, thu pahnih niu hmangin, hrilhfiah i nuam i le, Job a lian, Job thuanthu song ah, Job song ah sik a sing lei, Job a lian 1 song ah, Job he, milian ngai le, amah a thuhla te tu tam ngai rel loin Pathian le Satan he tawk dun a ca. A tawk dun fangin, Satan hnenah Pathian in zei ti fang Job he hmu aw sim. Mi fel, mi pha, sual hnak bawn lo keimah i kihzah tu ti. Catin a ti fangin Satan in zei ti ti fang, aw, lei, nei le siah tam ngai nei man na thangphat ngaw niang. A nei a siah hmuahhmuah lang tu sek lei zeitin na thangphat thil tu i ti. I nangmah na i ngen hnak ang pa in, lung i khim i, caman Job vum ah, Job a nei a siah hmuahhmuah na kut song ah um dai thil si, na pui cia a taksa dai malaw ti. Job a lian 1 a cik 10 12 lam sik le sing kho. A nei a siah na kut song ah um, na kut song ah um a ti hek he Pathian a pe hnak manin, Satan a dai thil i. Camanin Pathian a pe hnak, Pathian a sian hnak um loin dai thil lo. Hetengah Satan in zei ti ti fangin, a nei a siah hmuahhmuah tam ngai nei man iang a ti fangin, i e, na ngen hnak ang manin a kut song, na kut song ah, na pe ing dai thil i si na pui cia, a taksa dai mah ti. A taksa dai mah ti man, a taksa dai tu loin a vei khat hnak ah zei ti ti fang, a nei a siah hmuahhmuah ni khat ah thi sek. Fate nei hnak fanu pathum fapa pasarih a nei hnak hei ni ni khat hnia a thi. Cami a thi hnua fangin, a thi fangin, Job in a ling fang zei ti ti fang aw, Bawipa Pathian a i pe a, Pathian a i pe, Pathian a lang le i, Pathian hmin thangphat um tu seh, tin ti pa i. A petu Pathian, a lang lehtu Pathian i ti ling man, Pa Pathian hmin thangphat um tu seh, tin Pathian hin a ang hnak thu rel thil. A vei hnih hnak fang Satan le Pathian tawk dun fangin, hmaw sim Pathian in Satan hnenah, hmaw sim. He, keimah kha i thangphat thil, i thangphat papa, hmaw sim Job he, tin Pathian a Satan hnenah a ti fangin, aw, a taksa te cak lai ma niang, tin ti. A taksa te ang cak lai ma niang, a taksa vum ah ur hnak te ang um le khaw zeitin cang, na thangphat thil tu i, tin a ti fangin, i hang, na ngen hnak ang pa in, a taksa dai thil i si, na pui a nun hnak dai thil lo i si, tin Job a lian 2, a cik 6 lam in sik le sing khaw hmu i sing. Hemi so, hemi Bible kin siar fangin, kin nun hnak he, kin man hnenah um lo, Pathian kut sungah um ti hnak he, ciang ngai ling tu i sing. Caman Job in zei ti ti fang David in he Salm 16 sungah, Bawipa, i nun hnak tu na kut sungah um i, hmailam i nun hnak he na kut sungah um i, tin a ti hnak he. Pathian kut sungah i nun hnak, i caan hmuahhmuah um i timi he, ciang ngai, fiang ngai a ling manin, Pathian hnenah David in catiang a ti thil i. Ciang pan tu nia, mi tuah kin rel ang pa in Job nun hnak a khai. I nun hnak, a nun hnak dai ma law. A vei khat hnak ah a naih a sia dai thil si, a taksa dai mah ti. A vei hnih hnak ah a taksa dai thil si, a nun hnak dai thil lo i si ti. Caman tu nia, kin nun hnak tu Pathian kut sung, kin nun hnak tu Pathian kut sungah Pathian hnenah i manin, man nei ngai a Pathian a rauhla nunnak a kin pe hnak, amah bawn hnak, amah kut sungah i manin. Tu nia caan ah, leivum kin nun sungah hngal hnak in caan hmang tu lo, duhham hnak in caan hmang tu lo, Pathian hnenah kin caan kin nei hnak niu ang hnak a, Pathian hnenah caan kin hmang tu hnak a thupui ze. Tun leivum ah fimthiam hnak doctor te, kin taksa ruang pumpui kin sik fangin, kin luai panpan kin ke tian sik sing lei. Taksa kon tengah, minung te kon tengah, ur hnak um thil kon tengah, kin thin kin la te, kin cuap te kon tengah um i ti he amah um hmun ni um. Na pui ca nun hnak timi he si fangin kin ma um lo. Zeiman kin ma sungah um lo i ti fangin Pathian kut sungah um man doctor ten khai hmu thil lo nun hnak timi he pe dun thil lo maw? Caman tu nia, hnotabera, thazaang kin pe, tha rel i nuam hnak tu zei ti fang David in maw Bawipa, nang he i ro le i covo i si. I kul i sam hnak hmuahhmuah tu nia ten Bawipa nangman i pe i si. I nun hnak hmailam hrang tian in na kut sungah um i ti he a nun hnak a ciang ngai a ling. Ciang pan tu nia tun caan ah kin nun hnak he kin mai lo, ro khai Pathian i leivum ro le rah te tu a pai thil, a bo thil, cim dun hnak, hua dun hnak, rek dun hnak, hleng thil, na pui ca Pathian a kin pe hnak ro tu, it dun hnak, rem dun hnak, cun a khang am am hnak i timi he lingin tu nia Pathian in kin pe hnak tikcu le caan, nun hnak a kin pe hnak amah, cun ro phaber a kin pe hnak amah, niser kin nun hnak, kin ei tu, kin dil tu, kin sil tu, kin hmang tu hnak hmuahhmuah kin pe tu khai amah i ti lingin duhham hnak lam i lo in he David siangpahrang pa in Salm 119 sungah a cik 18 sungah, na dan sungah mangbangza thu i hmutu hnakin Bawipa i mit i var ruai tu ti. A cik 36, 38 kin si fangin, zei khai a i lo mi si tu i tu lo hnakin i nun hnak ko, i nun hnak Bawipa nangman i kilkhawi tu. Duhham hnak i lo in tette khan hnak lamah Bawipa kong i hoi tu ti a ti hnak ang pan tu nia caan ah kin nun hnak khai lingin duhham hnak i lo in Pathian a kin pe hnak ro he zei ti he kin nun hnak a fiang ngai lingin zeiman Pathian in leivum ro le rah he a hmun a kin, a hmun tu ngai a kin pe lo i ti fang, a hmun tu hnak thil um lo i ti he ling man, a hmun tu hnak leivum le van a khai kin hmang thil tu hnak, lei le van a nuam bang a kin hmang tu hnak, amah Pathian, amah rori he Pathian a ro le rah a kin pe hnak i, cami nun he David in a nun hnak a ciang ngai a ling manin, Bawipa, nang tu i ro le i covo i si, i kul hnak hmuahhmuah nangman i pe i si, i nun hnak hmailam tu na kut sungah um i tiang pa in kin nun hnak hmailam caan tiang khai Pathian kut sungah um ti lingin Pathian hnenah kin nun hnak ap in Pathian hnenah nisiar kin dinhmun ang hnak thu rel in caan hmang tlang a sing timi he tu nia caan ah sawm i nuam i kin vek sen hrangah Pa Pathian in hmuifo kin pe ṭen tu si law. Amen.